Cä yɛ ner yɛn ɛ ri naath ɛ gua̱thni diaal ɛn ta̱yɛ thi̱n bä jiök wec nuɔɔrä min gɔaa. Ɛ ɣän min go̱o̱rä bä la̱r yɛ Nuer community kä bia liɛŋ. Bia ŋäth ɛn ɣöö tëë ɛ mä la̱rkɛ ni jɛ kä ɛ nɛy diaal tin ŋot tëë wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Canɛ ɛ ŋa̱c ɛn ɣöö ta̱a̱ riɛk in jäl nhiamdan la la̱t ɛmɔ ba naŋ kä kɔn. Lakin ram in la tuuk duɔ̱ɔ̱r ɛn ɣöö bi ɛ lat ɛn ɣöö cɛ bi lät ni thok duëël nuɔɔrä kä bɛ lät ni wec mi cɔal i̱ Junubä kä. Canɛ te neen mëëdan kä Nyuɔ̱ɔ̱n Ba̱ny. Nyuɔ̱ɔ̱n Ba̱ny mëë bänyɛ kɛ kumɛ Arkä Cabi ɛ piny. Ɛ ɣöö jɛn nɛy diaal tëë kɔn ëë kuɛl ɛ naŋ Arkä Cabi ɛ jɛn. Kä jɛ ram ëë no̱o̱ŋ Jɔ̱ɔ̱n Gäräŋ kä ɣöö la dhim bɛ nuäär bɛ lo̱. Kä ram mi la dhim tëë mi ca man ni jɛ piny, lakin ta̱a̱ riɛk ëë go̱o̱r Jɔ̱ɔ̱n Gäräŋ ɛn ɣöö bɛ la̱th thuk duëël ja̱a̱ni. Kueckɛ jɛ Nyuɔ̱ɔ̱n Ba̱ny. Nyuɔ̱ɔ̱n mëë cɛ ŋa̱c cäŋ i̱ ɛn ɣöö mëë cɛ wä duɔl kɛ naath kä Abuɔ̱cɛ wan. Cu ja̱a̱n diaal wä lɛrɛ kɛn ɛn ɣöö tëë ci wä duɔl kä Abuɔ̱cɛ wan kɛn kɛ nuɔ̱ɔ̱ri. Ko̱o̱n rith wuɔ̱pdä ɛ wëë dolä ɛ Nyuɔ̱ɔ̱n. Ɛ ɣän min bia ŋa̱c ɛn wä Nyuɔ̱ɔ̱n Abuɔ̱cɛ wan ɛn ëë bä nɛy diaal bä nä ɛ jɛn. Min bia ŋa̱c ɛn wälɛ ɛ ɣöö ciɛ mani kɔn diaal tin ca lar bi lät kɛɛl kɛ Salva Kiir. Kuäär in tekɛ kɛ ciɛ kuäär. Ko̱ duŋ ɛ kuäär. Ci Lo̱l Gatkuɔth cɛ dee ruac kɛ nɛy tin kɔn tin jiökɛ. Ɛn ɣöö Gatluak Maŋuɛl mëë cop kä thi̱ji̱n cuɛ li̱w ni kä thi̱ji̱n. Thi ram ciɛ lony. Guɛy jɛ Riek Macäär in ca yiɛn ɛ ta̱kɔ kä Jubɛ. Thilɛ mɔ bi ɛ ka̱m raar kä thi̱ji̱n. Kä nɛy tin kɔn in ruac jɛ kɛ kɛ ram kɛɛl kä kɛ ca gatdɛ näk kɛ ria̱a̱n nhial i̱ tëë buk kɛ Gaa-jaak. Ɣil kuäär in tekɛ Lo̱l Gatkuɔth. Mä ɛ kuäär mi ci Gaa-jaak cɛ kɛ luäŋ kɛ ga̱a̱ŋ. Kɛn Gaa-jaak ɛŋu ba kulɛ thi̱i̱n rɔɔdiɛn ɔ. Köön Lo̱l dee raa kuäär. Mä cɛ nhɔn ɣöö thok duëël nuɔ̱ɔ̱ri cɛ mëë cɛ rɛw lat thi̱n. Ɛn ɣöö ji̱ tɛɛn mä bi cuɔ̱ŋ kärɔa. Ɣän bä wä kä cië maari tëë ca nä. Ŋäckɛ jɛ mäni mɛrkɛ mä ruac ca lɛr ɛ Lo̱l. Ɛn wälɛ mä nakä Gaa-jaak. Ti rɛ Lo̱l Gatkuɔth. Kä cäŋ ëë cuɛ wä la̱t ni intidhaar ɛn ɣöö nɛy rɛy a nä kɛ gɔl lɔth ɛ Bol Mel. Bɛ kä cuɔl kɔn. Ɣil kä Gaa-jaak ba kä thuk kɛ näk ba kä cuɔl Lo̱l Gatkuɔth kɛnɛ nɛɛkɛ da̱ŋ dhieec. Tin ca nhɔn ɣöö te Gaa-jaak kɛ li̱w. Bɛ la duundiɛn. Ɛ ɣän ɛ thua̱a̱l ɛmɔ bi Gaa-jaak ba rɔ̱diɛn thiec thi̱n ɛn ɣöö gatdiɛn ciɛ kuäär mɔ gɔaa. Ɛ ɣän ɛ rɛthalɛ dee mɛ rɛwdɛ wëë kä Gaa-jiöök tin ca gatdiɛn ca nyɔk luuckɛ. Ɣil wec Gaa-jiöök. Ɛn in ca kɔn cuɔ raan lɛ̈ɛ̈c ca nyɔk loc thi̱n. Kä cäŋ ëëdan kɔn cuɔ raan lɛ̈ɛ̈c. Gaat ji̱ käny da̱ŋ bäkɛl tëë wa näkä ba li̱eet. Tänɛ gui̱i̱ kɔn diaal. Li̱eŋnɛ kɔn diaal. Cäŋ ëëdan thilɛ mɛ ca la̱t ɛ kɔn cuɔ raan lɛ̈ɛ̈c mëë ci nɛ a wali. Cɛ nɛy ti naŋ kɛ ni jiëc yɛ kulɛ wä nyieny kɛ nuɔ̱ɔ̱ri kɛ buɔ̱ɔ̱tdiɛn kɛ ja̱a̱thdiɛn. Mëë cikɛ cop kä ba liɛɛt. Cuɔ̱ɔ̱ŋ pa̱a̱r i̱ dee bi kulɛ wee na ko̱o̱r. Cuɔ lɛr kɛ gaat Gaa-jiöök. Ɣil cäŋ ëë te mi ca lɛr ɛ kɔn cuɔ raan lɛ̈ɛ̈c. Kɛ ɣöö jɛn mi kuäär kä lät kä kɛɛl kɛnɛ Kiir. Ladhim bɛ nɛy diaal ɛn kɔn in te kɛɛl kɛ jɛ kä ca nhɔ ɛn ɣöö ba Salva Kiir ba lät kä kɛn. Cakɛ bi nääk tetdɛ. Ko̱r ama lo̱k kɔn cuɔ raan lɛ̈ɛ̈c ni jɛn kä Makɛɛm. Nɛy tëë na̱k kɛ nhiamdɛ cäŋ i̱ kɛ nɛy Salva Kiir tin tɔ̱ nɛɛkɛ. Mä ɛ wur pany kä Gaajiöök. Ladhim derɛ ram ëëdan ëë näk cië mani ti ca nhɔk ɛ ba Salva Kiir gaŋ ɛ kɛn. Dee tekɛ riet mi dee kulɛ tekɛ jɛ kɛ naath ti bi cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ jɛ kɛɛl. Ruac in diɔ̱ɔ̱kiɛn wëë kä Gattuŋ Gua̱r nä lam. Mëë ciɛ lar ɛn ɣöö lëë kɛn bi ka nɛɛ Salva Kiir. Ël kä lëë mëë ca kɛ nä cäŋ i̱ kuääriɛn nä Salva Kiir. Mëë ci Lam Tuŋ Gua̱r cɛ lɔcɛ dɔ̱ŋ ɛn ɣöö lëë thil rat tätiɛn mɛ ba nyɔk guur ɛ kɛn kä South Sudan. Ba guɔ̱ɔ̱r nä Salva Kiir ɛ kɛn. Ël yɛn lëë mëë ca yɛ nä cäŋ i̱ ci kuääru nä Salva Kiir. Min ca nhɔk lätdɛ ɛn ɣöö ram in dee guɔ̱ɔ̱r ɛ lëë ɛ Salva Kiir. Ël tɛkɛ bian mi cɛ la̱t kɛ ɣöö ca nɛɛkɛ ti nhɔakɛ jɛ kä tëëkɛ gatdiɛn. Mi ciɛ la̱t ɛn ɣöö tëëkdɛ ram in ciɛ jakä kuäär ɛ Kiir. Ram in ciɛ jakä raan ɛ Kiir. Ladhim ba guɔ̱ɔ̱r ɛ community dɛ. Ël ɛn walɛ yɛn lëë mi na̱kɛ yɛ kä Lam Tuŋ Gua̱r ɛ wudhiir. Tɛmɛ ca lɛr kä däwlä Kiɛɛr. Ɛŋä nä kɔn banɛ rɔ thiec ka Nuer community. Kɛ ɣöö kɔn ni mëë kuany ni wei canɛ yɛ kueny ja̱a̱ŋ. Kueny ni jɛ ɣöö dee gaat Junub diaal tëë ca dap kɛ dhaman mä canɛ tekɛ wei. Cikɛ dee leny can. Kuäär ni ba̱ny ni jala piny, ba̱ny ni piny kɛ yaak. Cieŋ yɛ ca ji̱ pa̱a̱r yɛŋ mëë ca kɛ nä. Kä Abiɛmnɔm. Thilɛ ram mä ken ruac mä wumɛl mun teet cɛ ruac ɛn ɣöö mëë ca lɛr ɛ Bul cɛ gɔaa. Ci kumɛ rath ɛ Jumriɛ cɛ ruac. Ël kɛn akpa ti lɛrkɛ ɛ Jiäŋ Council ɛ kɛn ɛ kɛn cakɛ bi nä one day, one time. Ko̱o̱ŋ ko̱r ɛn wälɛ min ca riɛr thok duëël nuɔ̱ɔ̱rä kɛn. Ko̱o̱r tekɛ gaat nuɔ̱ɔ̱rä ti cɔw ɛ bäkɛl cɔw ɛ wäl. Ca ka̱m kua̱kiɛn ca jiök wiaa naak kɛ nuɔ̱ɔ̱r lakin run ba bä thi̱c ji̱ lu ɛn ɣöö ram ëë mɔ wur pa̱ny. Ɛ Salva Kiir. Ɛŋä ni yɛn mi mɛ la̱t yɛ Nuer community. Bia ŋäth ɛn ɣöö thuɔ̱ɔ̱l a lat ɛ ji̱n. Kä wäl ɛ wi̱i̱ wä nyɔk kɛ lo̱w bɛ loc kä ji̱. Cikɛ cieŋ ëë ram ëë wä wi̱i̱ kä Mathaar. Ëë ŋuɛn mony tuil. Cieŋ ëë nakä nakä Jubɛ mëë a jakä Kiir ɛn ɣöö ku wä wä la̱c wetdɛ. Ɛn ram ëë wä gaal lëëni jakä ɣöö ba mac duäc ëë ŋuɛn. Ɛn ram ëë wä Bul diaal jakä ɣöö bi ka̱a̱c raar ëë ŋuɛn. Lakin mëë cɛ wee wee muɔ̱ɔ̱t Thapi wee yɛ wä dol. Kɛ ɣöö ŋäcɛ ɛn ɣöö gua̱a̱th ëë ka̱n ŋa garaar thi̱n ɛ Kiir. Ɛ ram kɛl kä nɛy rɛɛ kɔn tëë jiök kɛ Kiir. Ruac ɛmɛ ri̱tɛ. A ci la kam SPLM kärɔ̱ kɛ ɣöö ji̱n ba yi joc. Ɛ nɛy rin kɔn nyieny kɛɛl kɛ ji̱. Ri̱tɛ la kam nuɔ̱ɔ̱rä kɛnɛ ja̱a̱ŋ. Duŋ SPLM ɛmɛ läthni ɛ piny kɛ ɣöö Taban kɛnɛ Riäk ti nhɔakɛ kuäär. Banɛ kɛ luɔc SPLM. Mëë cɛ cop kɛ ɣöö wee muɔ̱ɔ̱t Thapi wä dol. Cuɛ la̱t ɛ jɛn ɛn ɣöö Salva Kiir wä yiëë. Kä cɛ na jiök kä Mathaar ɛn ɣöö